aquí donde lo veis, a don Bartolomé Murillo pintó todo retablo de la iglesia de Capuchino, pero al dar un brochazo en un ramajo se le torció el tobillo y se fue al mismísimo carajo. Ocurrido en Capuchino, no vea qué carajazo. Sucedió en el mes de marzo de 1682. Fue tan grande el pellejazo que abrió el primer socavón. La historia fue como sigue. Bien que podéis creerla. Fue para llevarla al cine. Lo más pa' una fotonovela. Le encargaron a Bartolo que pintara un gran retablo. Y quiso pintarlo solo para no repartir los cuartos. Porque ustedes sois unos tunantes. Y si matrincáis los duros, ponéis tierra por delante y a mí que me deis por culo. Rápidamente vino pa' Cádiz, de Sevilla en diligencia. Y rápidamente encontró Nicanó y la Providencia. Me gustaba especialmente la pintura velasqueña. Y también el aguardiente y el litrito de Bar de Peña. Como el pobre era tan vago a la hora del trabajo, ya empezó a ponerse malo cuando endiqueló el andamio. Se subía a ese andamio agarrándose a los barrotes. Lo hacía bastante despacio porque ya andaba carajote. Un joven subía a los botes y movía las pinturas. También era carajote la pobrecita criatura. Me pasaba en el andamio muchas jornadas enteras, pero acostado en los tablones, durmiendo la borrachera. Pinté un cielo de angelote con varias figuras divinas. No te tires más fegote y deja de decir pamplina. Cuando pintaba la gloria me sentía emocionado. Recordaba santas historias que siempre me habían contado. ¡Ay, ay! ¡No me hable de la gloria! Por la gloria de tu padre, que me se viene a la memoria los pastelitos de hojaldre. Bien rellenito de carne o de atún con su tomate. Sí, pero que nunca me falte la botella del mollate. Tenía gran habilidad pintando los angelotes. Lo hacía con facilidad y con la punta de él. Bigote. Así iba haciendo las pinturas muy poco, poquito a poco. Y le decían todos los curas, aligera picha, Bartolo. Miraba un día entusiasmado la imagen del Padre Eterno, pero me enganché con algo. Te engancharía con un cuerno. No diga más tontería, yo era un ser muy respetable, con una esposa envidiable. Y tres o cuatro quería. Fue un lamentable suceso. Me caí por mala suerte. Caíste por pedazo de cieso, porque nadie podía verte. Hubo un inmenso jaleo en el barrio de Capuchino. Dijeron que fue un maré. Lo que estaba harto vino. Dame consuelo, decía, mientras yacía escalabrado. Y el Manolín le respondía: con el suelo ya te ha dado. Se partió los antebrazos y los huesos de la cadera. Fue tan grande aquel guarrazo
que lo queda rey en Baqueira. Se empeñó en que lo llevara a Sevilla el mismo día. Fue cosa la mar de rara. Cuando le preguntaron, decía: es que estoy ya muy jodido. Tengo rota las costillas. Y en un letrero he leído que pa' vivir Sevilla. Mas se quedó con las ganas. Ya no daría más la lata. Y en su tierra sevillana, Murillo estiró la pata. Acabó de esta manera este pintor tan coñazo. Terminó como cualquiera en el coche del ocaso. Y se fue para el cajón, tururuay, por caerse de allí. Tururuay, no me nombre el cajón, tururuay, que el jurado está ahí. Y se fue para el cajón, tururuay, por caerse de allí. Tururuay, no me nombre el cajón, tururuay, que el jurado está ahí. Se fue para cao, tururúa, toca el tema aquí, tururúa, donde lo he tocado, tururúa, el raro está ahí. Desde la junta que la gamba y la cigala se han puesto muy peligrosas porque están contaminadas. También que los langostinos se encuentran en mal estado a causa del gran vertido, pueden estar infectados. A partir de ahora come potaje todo jurado. ¿Tú qué pintas aquí, chiquitín? Yo no pinto nada acá atrás. De falla no nos vamos hasta después de la final. Diga lo que digan los demás. En los desfiles de moda, a veces algunas muchachas te enseñan las dos macocas o te enseñan las dos cachas. Yo conozco un viejo verde que no se pierde un desfile y se le ponen los ojos que parecen dos candiles y le llega la lengua hasta el dobladillo de los perniles. ¿Tú qué pintas aquí, chiquitín? Yo no pinto nada, tracatá. De falla no nos vamos hasta después de la final. Digan lo que digan los demás. Cantaremos el popurrí que el autor nos lo escribió una noche de verano, que hacía mucho levante y el garzón estaba pescando, pero llenó la marea, tuvo que salir nadando. Lo tengo, lo llevo, lo cogí yo, decía que era un robado y era una lisa monera, la quiso vender en el faro. Menos mal que tuvo suerte que allí no estaba Gonzalo. Contaré lo que pasó, la historia como empezó, que se encontraba allá en la playa con la sardina y las caballas. Vaya barbacoa tenía montada, ay, ay,
tinto de verano en cantidad, ay, ay. Y un agachín lo provocó y se tiró al pilón. Escándalo, fue un escándalo, escándalo, fue un escándalo. Tengo un montón de problemas, me encuentro en el paro y no tengo nada. El día de Nochebuena yo me acosté sin cenar. A ver si cambia mi suerte pa' que yo pueda triunfar. ¡Ay! Tiki, tiki, tiki. ¡Ay! Tiki, tiki, tiki. ¡Ay, ay, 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 ay! Como la cosa no cambie, me veo metido en la Guardia Civil. ¿De qué está hablando, muchacho? ¿De qué está hablando, muchacho? Ahí te va a meter. No seas más primo. ¿Primo? ¿Primo de qué y de qué y de qué? ¿Tú sabes lo que es comer todos los días de la olla grande, papi nani? Y a final de mes, piticlín, piticlín, 14 paga. Martín, Martín, que este año no sale. Y el día de Navidad, un pavo con un moquillo como el bigote de Julio Pardo y una pechuga como el pecho del Mapapa y yo. Oye, ¿es verdad esto lo del pavo? Seguro, lo que yo te diga. O mañana me apunto yo. Y yo también. Pues nos apuntamos los tres. ¡Que viva la Pepa! ¡Que viva la Pepa de Puerto Real! Si tú me dices ven, me voy corriendo. Si tú me dices ven, soy el primero en llegar. Si tú me dices ven, me muero de alegría. Me tocó la lotería, mi vida cambiará. Si tú me dices ven, te pongo en un altar. Si tú me dices ven, tendré felicidad. Si tú me dices ven, Javier Arena, échame una mano, picha, y buscame un trabajito. Échame una mano, picha, que estoy desesperadito. Échame una mano, picha, que me encuentro agobiadito. Buscamos un trabajo, picha, donde trabaje poquito. Me gusta el Cádiz, los domingos por la tarde en el estar. Dios de Carranza, me gusta el Cádiz. Y me gusta mi canuto en Fondo Sur, con los brigadas. Me gusta el Cádiz, me gusta el Cádiz. ¿Qué pasa? Los pintores ya van cogiendo todo su cacharro y todo su cuadro y se marchan ya. Colao sin pagar, y abajo está toda la prensa loca. Colao sin pagar, y ahí está todos del antifaz. Colao sin pagar, y arriba está toda la prensa.